Boa noite ba saudara sira hotu. Ha'u Marcelino Mantutu, ha'u hakarak informa de'it ba saudara sira, liuliu ba saudara feto sira. Sé moris kalan iha SMP 3, fó tes ba alin sira SMP 3, karik kuda alin feto ida maka agora grave hela iha Hospital Guido Valadares karik, favór hakat mai. Favór hakat mai. Ya, informasaun tama ne'e dehan ema bá ida mak kuda. Ne'ebé karik ema bá ne'e gabun hela IGP hirak ne'e karik, favór ona bois ne'e hakat mai Hospital Guido Valadares tanba ema iha ne'e, warga barak mak iha ne'e, família i alin nia família mós iha ne'e, alin nia leten siswa sira mós iha ne'e, ne'ebé favór ida karik ema bá gabun hela IGP laran ne'e, favór hakat mai iha Hospital Guido Valadares tanba alin feto ne'e agora grave. Grave ne'ebé horikalan kuda ne'e, agora informasaun tama dehan hetan tiha nia rezultadu, raan sai ba iha fuan, ne'ebé mungkin aban se la bainrua operasi, ne'e favór ida, karik rona bois ne'e hakat mai. Ba saudara sira, tuir informasaun iha ne'e, ha'u rona husi alin siswa sira SMP 3, hateten katak bin ida baku ne'e, bin ne'e 022. Ne'e favór karik ema bá ne'e gabun iha IGP hirak nia laran ne'e, favór hakat mai para ita hamutuk iha ne'e halo orasaun ba alin ne'e, tanba alin ne'e agora raan sai tiha ba fuan, tuir informasaun katak atu operasi. Ne'ebé ema bá favór ida karik gabun hela IGP hirak ne'e nia laran, hakat mai Hospital Guido Valadares. Ba saudara sira hotu, ba bois ida ohin ne'e, ha'u atu informa tuir katak agora ne'e daudaun